posa jedwapa tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 1 July 2025. Takalani kumpondi kutamvetserani mwachidwi. The DC chimwana chobadwira konkuno Malawi momuno ndipo sinimapita kunja kumakalankhulira zinthu zanga ndimalankhulira konkuno ndipo ndimachula malo amene ndili ndipo sinimayenda mobisala ndimayenda pena paliponse olo andalewo maministawo AMCPwo akubomawo amandiona ndipo ndimakumana nawo. Ine sinimapanga mantha chifukwa chimene ndimalankhulachi ndi chilungamo. Audio yanga ya lero nkutheka kuti anthu simuimvesa, koma kwa amene ati aimvese atithokoze Mulungu, koma kwa amene saimvesa muzaimvesa mwina nkhwangwa itafika mmutu mwanu koma mwina mochedwa, chifukwa nkutheka kuti paja ine ndimatengedwa kuti ndine wachamba, ndine wamisala, ndine osaphunzira, koma mawu anga pakapita nthawi anthu mmazawakumbukira kunena kuti Bon Kalindo adanenapo izi. Ndipo ndimathokoza Mulungu kwambiri kuti anandipasa ine nzeru osakhala za ine ndekha koma zochokera kwa Iye na malenga, kunena kuti ndimatha kuziona zinthu ndili patali zisanachitike koma kusogoloko zimazachitika. Anthu ena amakhoza kulankhula mawu amwano kundinyoza, amakhoza kundinyodogola, koma ndimathokoza Mulungu kunena kuti kundinyodogola kumene amandinyodogola siku lina zimazapherezera. Izi ndikunena lerozi kwa amene mwina simundimvesa, munditukwana, mundinyoza, koma pamawa zimazapherezera. Nkhani zanga zikulu lero ndikufuna ndipereke some sense mu chipani cha MCP komanso chipani cha DPP chimene Vice President wache Alfred Gangata akukonza mademo akuti othana ndi anthu azikwanje. Komanso ndilo waso ku MCP ku makamaka kuti ndikapemphe amene aliko anzeru, chifukwa tungakhale MCP yo ndi ankhanza ikubweresa tera muno Malawi, aliko ena ku MCP ko amati akamalankhula umadziwa kunena kuti uyu wangokhala mu MCP mo koma munthu ndi wanzeru, koma mwina ali murongu pate, ali mu kampo yolakwika. Awa ndiye amene ndikufuna ndilankhule nawo kuti mwina ndikalankhula nawo amenewa akachita papu some sense mwanzawo. Koma tisanapite kumeneko mundilole kuti ndikamulirire mulimi wa foja, makamaka amene ali kunzimba ndi alimi ena onse amene amavutika kwambiri kuti alime foja, amaononga ndalama za nkhani, amaononga ndalama zokuti agulire fertilizer, amaononga nthawi, amakhala akuvutika kuti foja akafike pa fojapo. Ndifuna ndimulirire mulimi ameneyi amene akuvutika pakana lero ndi nkhaza za chipani chimene chicha MCP ndi president wawo Lazarus Chakwera amene sakumuyang'ana mulimi ndi diso labwino, kumukondera mulimi wa Malawi momuno. Ndipo mulimiyo akachita bwino ndi kuti diso lachita bwino ndi boma. Koma lero zimene zikuchitika inu madera ngati akunzimba, kuikwendeni ni madera ena osiyana alimi akuzunzika koopsa kuzera kwa awa amene akhala abwera ndi chiwewe kwambiri, komanso apolisi amene eno amati akangowapeza alimi akuchokera kumunda akumawalanda foja wawo, akuchokera kosanga foja wawo akumawalanda foja wawo. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti alero malamo kuti akateteze ziko ndi anthu ake akupitirirabe kumapanga nkhanza, kuwapanga nkhanza ndi alimi omwe a foja. Ati boma linapereka malamulo kuti foja asapite maiko akunja, komatu sikuti iyo akayima kumaboda atuya akuyima Malawi momuno akangomuona munthu atenga foja wake kupita naye dera lina akumamulanda fojayo. Kuwalanda anthu foja osawafusa kuti foja mukupita naye kuti kapena kuwapasa escort
kuti akaone kuti akamusiyadi kunyumba kapena akuoloka naye kupita ziko lina. Mukanakhala ndi umunthu, muzichita apply umunthu mukamagwira ntchito zanu. Muzichita apply mtima oonesanso kuti iniyo ndinu Amalawi. Chifukwa mulimi wa foja akuzunzika kwambiri. Akapita ku auction iko ndiye jere kumene koko ndiye kungomubera basi momubera. Izizi sizikuchita bwino mu democracy. Ndiye ndinafuna ndikulangizeni inu aboma kunena kuti alimi ambiri akudandaula kwambiri. Komanso foja yonso mukamulanda inuyo amene ya polisi mukamugulisa foja uja mwachinyengo kuzera kwa anzanu wandale ndalamazo ndikugawana. Kupita ku khoti kuti nkhani ikafufuzide akumapezeka kuti foja uja kulibe. Amakhala kuti madili apangidwa kale, agwirizana kale, akamugulisa foja uja mwachinyengo basi tu aja ndikugawana ndalama. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Poganizira mulimi mene amavutikira, waso kuganizira ndi mene foja aliri kunsika. Foja kugulidwa mokuba, kumwangana mulimiyo kunena kuti amene yapindula chani. Nanga akaduladulapo zina za ngongole, paja kuli mabungwe amene amayang'anira alimi ndikumathandiza zina ndi zina. Amayenera kuti apase ngongole. Akaduladula zimenezo mulimi uja kumangopita manja atagwira pamtima kapena pamutu kudandaula kunena kuti ineyo ndaberedwa. Choncho ndimafuna inu aboma muganizirepo pamenepa kunena kuti alimi ambiri akulandidwa foja wawo pa zifukwa zopanda zosagwira ayi. Ati chifukwa choti boma munakhazikitsa malamulo kuti foja asamapite kunja. Koma mukanakhala ndi mtima ndithu owaganizira anthu amenewa chifukwa iwonso ndi Amalawi. Akanakhala kuti foja akumapita naye mu boda kuti mufuna muone akutuluka naye inali nkhani ina. Koma anthu akumapezeka ena wapeza pa khomo pawo akusankha foja ndikuwalanda. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani yachiwiri nafuna kuti ndi alangize a vice president aziko lino. Pali video ina yake imene ikuyenda yonena kuti munthu asamangoti china chilichonse democracy, china chilichonse yayi ufulu wanga anthu azinyapulidwa, anthu azimenyedwa. Nimaona ngati mawu amene akanayankhula si vice president wa ziko. Anayenera kulankhula ndi regional chairman, anayenera kulankhula ndi constituency chairman kapena constituency secretary, osakhala vice president. Achimwene ine pajatu sinimatengera zokuti ati nimacheza nanu, koma ine nimangolangiza zimene mwalankhula zijazo ndi office yanu sizikugwirizana. Audio manager kapena video manager anthu akuichita kondemo kwambiri. Ndipo opanga manyazi ndi ifeyo anzanu amene timapanga nawo madrama. Opanga manyazi ndi ife amene tili anzanu ochokera nawo kwanu. Chifukwa udindo wanu muziwe kuti ndi udindo wa ifeso. Ngakhale ine sali vice president, koma ine ndimati ndikakuona nimuli pamenepo ndimanyadira kwambiri. Kuti ineyo kwathu kunachoka vice president ochedwa Michael Usi. Izi mukupangazi ndikumalankhula mawu ochita encourage anthu kuti azimenyedwa. Akamapanga ma demonstrations anthu azinyapulidwa. China chilichonse osamangoti ufulu. Ine ndikuona ngati iniyo si amene ine ndikumuziwa. Chifukwa ine amene ndikumuziwa Michael Usi amene ndikumuziwa simunali inuyo. Munali munthu wanzeru kwambiri musana joine ndale. Mlankhula zinthu kuti ziko likamamva anthu ndikumaziwa kuti mamuna uyutu akulankhula. Kodi kapena amene mwalo wa kumeneko maso aja asekeka, nzeru zija zatha. Chifukwa tunthawi ijatu muli kuadra kuja ndiye mmalankhula za nzerutu. Ndipo mmapanga zinthu zokuti ziko ndikumasiliratu. Koma inu makafika saizi yomakalankhula kunena kuti anthu asamangoti china chilichonse ufulu wanga, anthu onyapulidwa azinyapulidwa. That is a very, very unfortunate remarks coming from a person, who is, the vice president, a second in command, muziko lino la Malawi. Malangizo anga amene alero nanena kuti mutu wa ukulu ukupita kwambiri kuchipani cha MCP komanso DPP. Nafuna ndiyambe ndi inu a MCP maka amene mmaganizako mwa positive kunena kuti izi zotuma anyamata azikwanjezi
kumaka lesa anthu amademo mwina zikuonekako bwino, koma izi mwayamba zomayenda m'manyumba mwa anthu ndikumalanda malo ndikumachecha madambo awo, ndikuona ngati sopano mwaonjeza kwambiri. Munayenera mwachitetemo ana awa, chifukwa ana awa siku lina zimene akupangazi azakupangirani inuyo. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti anyamata opambana fete a MCP azikwanje oziwika bwino anapita ku area 10 kulirongwe, area 10 yo malire ndi area 43 kumene kukuli mabwana osiyana amene anamanga nyumba zawo kuyandikana ni madambo, ndipo madambo ayang'anira kuchokera mwina ena ayang'anira mwina zaka 29 ena zaka 30, koma zulo kunapita anyamata a MCP azikwanje ndikukayamba kuchecha ali ndi zikwanje masirasha komanso ali ndi amapwitika awo osiyana kuyamba kuchecha madambo amene aja inyake malo ni yake ndikumanena kuti ati atumidwa from above. Komatu zimenezi ndifuna ndikupempheni inu akuluakulu aku MCP kunena kuti nchitidwe umene ukuchita anyamata awawa omabweresa tera siku lina zizayambisa nkhondo. There is no way munthu ungachita wake up one morning ndikangopita pa dambo la enyake ndikumayamba kumangochechapo ati chifukwa chakuti muli mboma. Anyamata amene wawa siku lina ndikululumbira mwina silero koma simawa, koma siku lina inu amene mmatuma anyamata amene wawa ndikumala pangatera ndikumalanda zinthu za anthu ndikumalanda malo aboma, siku lina azakulandani malo anu, siku lina somunaso azakuphani inuyo. Ndimafuna ndikupempheni inu akuluakulu aku MCP amene ndinu anzeru, chifukwa timakuona ni mukamalankhula muli ndi nzeru enano mukanakhala pansi ndikuitanisana meeting kunena kuti anyamata awa muwachitetemu. Ana amene wawawa izi mukuwazala izi zimene zizizi siku lina zizabereka mwana, zizakabereka mwana ziko lino lizakhala ungovernable. Komanso iniyo muzavutika pa umoyo wanu chifukwa chokuti mwasekerera ana amene wawo kwa nthawi yayitali kupita ku area 10 kukafika pa khomo pa anthu okuti ndi achikulire including akazi yawo, kufuna kuwapha, kufuna kuwamenya, kulanda dambo ndikuamba kuchecha. So kairo anthu aja kuthamanga kupita ku polisi kukanena kuti atichechera mbewu zathu, achecha nthochi zathu, apolisi ngona kuti atamva osathamanga ndi galimoto mene amapangira nthawi zonse kupita kuti akaone kuti kodi kumene kukuli chani. Zikuoneka kuti anthu awa anyamata achipaniwa ali ni mphamvu kwambiri kuposa apolisi, ali ni mphamvu kwambiri kuposa aame. Ziko limene anyamata ake ndi amphamvu kuposa security agencies. Imakhala disaster. So kairo tili ndi ame amene akuoneka ngati ndi andale, tili ndi apolisi amene akuchita worship anthu andale. Andi dzulozuloli ame ena amenya mbusa wina ochedwa bana pasalima pakamuzi road chifukwa chokuti munthu jana ima kupereka mpata kuti anjinga aduse. Ame wati chifukwa choti amakuchokera khaya ku training basi angopita kusogolo ndikwamuyimira munthu osalakwa mbusa yambani kumumenya kumutulusa mu galimoto. Koma nthawi zina mphamvuzi tiziziyang'anira malire. Inu wankulu wame mukanachita discipline abale anu kapena ana anu, si chifukwa chokuti iwo ndi ame ndi akali ni mphamvu zambiri. Ame nthawi zina amakhonza kutibulidwa ndi anthu amba andi dzulolo athokoze chifukwa anthu amafuna kuswa galimoto. Malangizo anga ena akupita ku chipani cha DPP makamaka apa amene mwakonza inu plani yopanga mademo othana ndi azikwanje. Ine ndikuona ngati mademo amene wandu opanda ntchito chifukwa marizasi yake palibepo china chilichonse chimene muti mupindule. Koma ngati mungapindulepo china chache mupindulapo kuononga zina la chipani. Anzanu awatu awa MCP wa sanapangepo mademo awo ankapanga kuzera kumabungwe, ndipo mboni ndi ineyo. Mademo amene amapangidwa 2019 aja amene munaandisa boma aja ankapanga anzanu kuzera kumabungwe. So pano iniyo ngati mukufuna kupanga mademo andi mademo sapindula china chilichonse mungoenda akusiyani
apangana kale tikunena sopano mmene nimayiziwira MCP akusiyani muyende mukafike kwa DC ndipo muonanso a DC osakukanizani mupanga mademo cholinga akufuna asuke mbiri imene yaonongeka pa international level azina kuti MCP aja amba anokulola mademo kuti azipangidwa chifukwa chane akuziwa kuti mademo anu ndi opanda ntchito kuma mademo akanakhala kuti mukufuna ndi mupitirire concept ya anamiwa ijayo yonena kuti mukufuna Annabel Ntalimanja achoke Ampesi achoke amene onde anali mademo achifukwa koma awawawa ndi mademo okuti mene nimayiziwira MCP ndi chipani choyipa kwambiri chikusiyani mupange chifukwa akuziwa kuti palibe chimene inu mukumenyana nawo ndipo olo mufune musafune anyamata amene wawasanga amange akanakhala kuti anthu awawa ali serious anyamata amene waja akanamangidwa usiku wa siku limene lija anampanga chipongwe na miwa lija koma muzifuse kuti kuzafika siku la lero sana amange chifukwa jani ndi awana pita ku area 10 ku 43 ndikukachecha even kwa kauma anafikako mawiki apitawo kukachecha madambo wa anthu kukalanda minda ya anthu so mademo awawa ine kwa ineyo ndiopanda nzeru chifukwa sapindula china chiso ili ngati challenge kunena kuti mufuna pakana muziyenda m'manyumba mwawo zosatira zake wina wankulu ku DPP ku amangidwa iyi ndi MCP akumangane olo atumiza dala nicholinga kuti akathole mashopu akakathola mashopu azapite akunkuyu kapena minister wawo azapite pa TV azikanena kuti mwaona siti makuza kuti chipani cha DPP ndi chimene chimatumiza anthu amene akufuna kuononga taoni mwaona sopano drive DPP apanga mademo lero achola mashopu zosatira zake muononga mbiri ya chipani chanu muononga mbiri zanu za inu akumangani awande MCP ndi anthu amene amaziwa kuchera mafilimu kutero ko mademo amene wawa mukaona olo apalani akulolani komanso mukaona apolisi atuluka ambiri ncholinga akakuonerereni mpaka mukafike kuja koma kuziwa kuti se apindulapo china chilichonse simupindula kanthu chifukwa mademowo alibe chifukwa cheni mukamanena kuti chifukwa ndi chothana ndi azikwanje iniyo mukanangolola ndikupereka security yokwanira ndikupanga mademo othana ndi amekiwo koma ndikutulusa anyamata anu kuti amene atakabwerese zikwanje pasikulo mukathane naye koma izizizi trust me muzachita regret mmozi mwa inu wakuchipani atamangidwa atamupezera zifukwa ndipo anthu awawa ni makhoti ni munthu ninza chanagwirizana kale zochita ngati simusamala mawu angawa muzakumbukira kunena kuti mademo amene mukufuna kupanga inu ndiopanda ntchito koma angokuonongerani mbiri ya chipani chanu inu musazione ngati ndinu a MCP inu ndi a DPP akanakhala anthu imene cha 2019 kuti anali a MCP sakanalola boma lija kulipulumusa akanapanga china chilichonse inutu amene inuyo amuthalika ndinu munthu wa statesman muthalika ni munthu statesman samafuna za nkhondo ndiofasa inuyo ndi awo ndi anthu osiyana choncho agangata kumene muliko muganizire mofasa kunena kuti mademo anu amene wawa mungoononga mbiri yabwinobwino ya chipani ndikusuka awo amene akhala akuzuzulidwawo amene apanga zoopsawo amene akubweresa tera muno Malawi mwasuka mbiri maloma kuti mbiri yawo inkerenkerebe kuonongeka inu yanu ndiye muitani mwasukira mbiri koma inu yanu muiwononga Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.